zwierzęta ptychę i lezę miały go za swoje łeb, ręce i łapie. Miały ją, bo to je białka, nie? To było miały ją. Za swojego obrońcę i łapie. No stolem to nie powiedzieć, nie? Stolem wiele. No i co tutaj się stolem mówi? Dużo jest takich nowych rzeczy. Nie wiem, na przykład ścinanie kani, nie znam tego obyczaju. Nie wiem, historii o stolemach, w ogóle o powstaniu Kaszub. Nie wiem, postaci, które są te wszystkie purkle, tak? Tutaj. Hudba wzięła się z tego, że Juci Destyś jako studirował na takim letnim kursie języka na południu Europy i sam na sobie to sprawdził, że przez pół tygodni, jak so człowiek w takim środowisku łebrycu, to ten język lży człowiekowi do głowy, wchodzi człowiek zaczyna myśleć w tym języku. Zgłosił się do zrzeszenia uledze, co chce się uciec kasze wścigłe, a nie miele do tego żadnej leźności. Pojawia się Hudba, żeby na tych rychtych kaszebach, tu w Szwajcarii kaszebści, kol Wierzec, kol Szymbarku, wśród kaszebów zorganizować latną szkołę języka kaszebścigłe i to już 10 lat co dość dobrze nam udaje, bo z roku na rok nie mamy problemów z rekrutacją. Joanna Ginter, który jest na kaszebści szkole jak no szkolne, który tak w ogóle. Jak no szkolne to je jak no szkolne to je trzeci raz, a tak łeglowo to je piąty raz. 2 lata, 5 lat do wsludu, 4 lata do wsludu ja tu była w tym zaawansowanym karnie jak no uczestniczka, a teraz trzeci raz jem szkolną. Mamy to karno zaawansowane, w jakim są ledze, co piękno gadają i ledze, co piękno piszą. I to często jest tak, że abłech to z piękno gadu, abłech to z piękno pisze. No i ledze chcą teraz, żeby lepiej pisać, albo lepiej gadać. I to jest to karno zaawansowane. W karnie tych zacinajków to mamy ledze, jaci często to jest dla nich pierwsze zetkanie z kaszebściem. Teraz mamy 2 białci z południowej Polski. One nigdy nie czuły kaszebskiego języka i to jest dla nich pierwsze zetkanie. Przede wszystkim przyjechałam tutaj po to, żeby odnaleźć jakąś taką swoją tożsamość. Ja nigdy nie czułam się, że jestem krakowianką. Zawsze na pytanie, skąd jestem, nigdy nie mówiłam, że jestem z Krakowa. Zawsze mówiłam, że mieszkam w Krakowie, ale pochodzę z Pomorza, że urodziłam się w Gdańsku i że mam rodzinę z Kaszub. I tak po prostu z wiekiem, przez czytanie różnych jakichś tam legend, podań, tak stwierdziłam, że bardzo chciałabym poznać swoje korzenie. Dopiero tutaj się uczę 2 tygodnie i nie potrafię mówić po kaszubsku, ale liczę na to, że jakby ten początek mam, że się trochę osłuchałam i że będę w stanie uczyć się jakby samodzielnie, bo też się chcę zapisać na kurs online. Wiem, że mam tutaj też pomoc jakby w ludziach, którzy są tutaj, bo przez te 2 tygodnie się zżyliśmy. No i chcemy jakby utrzymać ten kontakt, żeby mówić po kaszubsku. Moja rodzina pochodzi tutaj z północy, moja babcia mieszka w Pucku. Razem z rodzicami wyjechaliśmy, jak ja miałam około 6 lat, do Krakowa. Całe wakacje spędzałam nad morzem, przyjeżdżaliśmy do Pucka. Pamiętam, że tam miałam styczność z tym językiem, ponieważ moja babcia z moją mamą rozmawiały po kaszubsku. Ja byłam dzieckiem i generalnie jako dziecko nie byłam zainteresowana. To jakoś się rozmyło przez to właśnie, że też w Krakowie trochę się podśmiewali z tego, że ja mówię, że idę na dwór, więc jak wracałam tutaj, to śmiali się, że idę na pole i takie były takie niuansiki. A ja ci imiono. Koledzy tam z Butna, z Warszawy na przykład, to jest jedurna leżność w roku, żeby płegać po kaszebsku. Oni tam za wiele to nie mają tych leżnostów i tu jest też fajne. To zabawa, nie? Rozegracje, to ledze to są najważniejsze, myślę. Oczekiwań właściwie nie miałam żadnych. Było duże zaskoczenie, że tylu wspaniałych ludzi tu przyjeżdża, że są ludzie, którym chce się to organizować, którzy poświęcają swój czas dla nas, żeby nas czegoś nauczyć, żeby nam zorganizować czas wolny.
No, myślę, że to jest wspaniałe, chociażby samo z tego względu, że to już 10. edycja tej szkoły. No i na pewno fajnie by było, gdyby to było kontynuowane. Moi dziadkowie w ogóle nie rozmawiali po kaszubsku, natomiast jak przyjeżdżaliśmy do ich rodzeństwa, tutaj właśnie na Kaszuby, to też z tego co pamiętam, siostry mojej babci na przykład wplątywały tylko pojedyncze słowa kaszubskie w język polski. Przyjechałam tutaj troszkę z ciekawości, zobaczyć jak to będzie, czy uda mi się cokolwiek nauczyć, czy będę miała z tym takie trudności, że zrezygnuję po tej szkole, ale jest wręcz odwrotnie. Mimo początkowych trudności nabieram coraz większego apetytu na to, żeby się uczyć tego języka. Obiecałam sobie za rok tutaj wrócić, no i móc już swobodnie mówić. Tam, gdzie Bałtyku szumią jasne wody, gdzie w skromnej chatce ma kolebka stała, gdzie nad wieżycą kaszubskie zagrody, tam w ojców wierze matka mnie chowała i rzekła do mnie: o synu kochanie, kto Kaszubą rodem, Kaszubą zostanie. Я їх соти прийшла навчитися, щоб досконало списати по-кашебськи, бо гадати я не можу про іври, бо я гадаю od urodzenia można powiedzieć, jedną po kaszebsku doma. Tiło jest można bardzo wiele nauczyć od innych ludzi, którzy, tak jak już gada, przyjeżdżają z rozmaitych stron. Inaczej gadają w Nordze, inaczej gadają w Ejrowie i ma też możemy porównać swoje mływo. Odkrywają nowe wyrazy, wyrażenia, zdania, bo jest to też uczy od tego kaszebskiego naukowego, można powiedzieć, kusk inaczej. Jest o wiele naucza różnych nowych wyrazów i powiedzeniów. Czym uprawia Szkoła Kaszubskiego Języka i Kultury, że ja mam iwer z pisemkiem i wiem, że robię wielu felów pisemków. Można się dużo nauczyć, ale też można się bawić. Z jednej strony z językiem, z drugiej strony poznaję ludzi z różnych mylów polszczyn, nie leno z Kaszeb, którzy chcą się uczyć kaszubskiego języka. I to jest bardzo głośno, że są tacy ludzie, którzy nie znają kaszebskiego z domu, a chcą się go nauczyć. Też podkomy ludzi, którzy rozumieją go z domu, podkomy ludzi, którzy się literacko tego uczą, są dzieją, że kaszebskiego języka, czy też ludzie, którzy językiem kaszebskim się zainteresowali z naukowych przetrowków, potykamy się z znanymi dziejarzami kaszebskiego języka. Jedno jest co innego, czasem śpiewamy, czasem tańczymy, czasem dolmaczymy jakiś tekst. Wszystko jest tak pasowno, no i to mnie się bardzo widzi. Lektoratu języka kaszebskiego co jest dzień w dzień. Są też w ramach tego dekalogu te place, jakie każdy człowiek, co się interesuje kaszebama, na gwes musi wiedzieć. I to są w Dzydze, to jest Wejrowo, to jest Oliwa. I z roku na rok ma się urozmaicać zdebło ta oferta, bo niektórzy ludzie powtarzają ten kurs. Tak mi się zdaje, że ima to są widzieć, dlatego chcą tu w jedno wracać. Teraz po 10 latach mamy potencjał na to, żeby zrobić 2 razy latną szkołę języka kaszebskiego i podzielać na tych, co są już bardziej zaawansowani i tych, co są początkujący. Ale my jesteśmy ograniczone bazą noclegową, dopóki tu wierzę, że wszyscy są dobrze w kulu cieją, nie będzie większej bazy, do tego czasu będziemy mieli to karno będzie liczyło betników latnej szkoły tak do 30 lat.